ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯝꯂꯁꯤꯔꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯝꯃꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯃꯤ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯌꯣꯛꯄ ꯀꯩꯆꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯩꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯂꯥꯛꯄ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯏꯖꯦ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯈꯤꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯕꯤꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣই ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ Iban kami nang katay sa kihano nang jakradi kajaw sinduna laaga ako'y bahato karni Iban kami nang jat kido iban kami ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯅꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯈꯤꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯣꯏꯈꯥ ꯑꯩꯒ ꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯪ ꯀꯩꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯂꯣꯏꯈꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯃꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯀꯩꯃꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯟꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯈꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯣꯏꯈꯥ
Matam manghalanu. Lai Jalembi bu hana kallu. Lai Jalembi leitrabadi. Pumnamak arembada taragani. Chatlo. Nang ma bu hana kallu cho. Chatlo. Nupi, nang hojima, Keimi bom ma phamashida, laima lembina, ibe khulaya du, uragala uhayu. Sing chawba nangdi kaijau singi marakte tinki badagi nangi wakhal pumba loina honglaboy nang amadi nangi nanaw nupa panthoy babu tekta kaidana sena birakpa napan kaimida adugumba nattaba wangang sangangang labako. Hey nga nupi, ay sing chawbu natte, ay di kailay ng thogi, machanupa kay jeng lakpani. Nga nupi, ay ko'y matamangan gano. Nang haujing magkaimi bu kauraga, maana paire wa kulay adu, ay ko'y da sinahalo. Nakoy na pamli ba do? Lai Jalembi ay na hek hingli ba makhayfaw ba di magpang lahalaroy? Kaimi na ingon da magi kulay adu, sinagadra natraga sinaroidra haibadu. Haujikti yeng na batare dana. Kailak pa. Kaimi ay nang bungayram bani. Nang nasya na laymarim ikikutlay ito ay ginagdam matang siya na tilagpa yam na pare. Kaday, kutlay ito ay ngon da sinaw. Keimi, nang kulaya do kailak pagi mafam da sinagan nang nagarigumba kulaya do pitoki batok labadi pumna magmang lagani. Iya, Lai Jalembi, wakal yaudawgi matagum, taha pirib lauganu. Kutlay asigidamag nang napunsiyadu, maang bapam labra. Keimi, nang makoy nangang bawalaw gano. Maralay jadraba thaway singkalo. Nang kung layto na kulaya do pura ka jatkro. Chalo, chalo Keimi. Iya, kay jamba, masigi lamket lamhaybi, nga nupiyashi, matway lawhay. Kailak pa. Nang madutaw gano. Lai Jalembi gi thaway law gano. Se, nang napambag kutlaya se, ay birage. Keimi, nang madutaw ka no. Nang kulaya do sinakino. Kailak pa. Kulay asi haujik na pamda sinarabanina. Lai Jalembi bu thadoklo. Se, kulay asi lawro. Iya, ish, kari mataw na. Piningtaw, kaimi na kulay pwede ngay da, mahag asi hanaloy sila si. Tanjamangan biranu iningtaw. Iya! Keimi! Iya! Hangbra kaimi! Kailak pa. Atok law nam tau ba. Nakoy bu ay na amat talem na takraroy. Nakoy maabot hanong piyo. Keimi! Keimi!
Keimi, hꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ Keimi ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯦ Ipan Keimi. 이마기 반토이바 까다이다 너는 짤리두보 Ibema, Keimi ubra. 앙암바 이분 가이미디 나시 농알락바다기 우드리 Ish, itaw Keimido, kayyaw shingi manakta chatkrabajatla. Karigumba mahak na kayyaw shing da kutlay adu sinakiba thoklabadi. Ay khoi loy na awapam da taragani. Ish. Ima, aduti kayawshindo ako'y bumu hatpala adura. Keimi, ay di nang se, wakal laybani. Afabata mo na kanglabani hayduna, kanluraga. Madugi tayo na bada, karigino nang na, yek na basingi makutta. Layoy na ba kulay adubu, sinakriba do karigino. Laija lembi, ay na maram oiraga, kanagumba amagi, matway mangba, ay pamde. Ay gilaining di, taway kanbani, taway lawba natte. Keimi, nangi wakal ado onari. Laija lembi ay bukan na bahot na bada. Mara laija draba, napi angang kayama. Yek na bagi makutta, matway mangkibadi. Laija lembi ay na, tamin na yeng duna layba ay ngamloy. Mara laija draba, taway kaya bukan na ba? Laija lembi ay hengliba ni haybase. Nang kang banadra. Laija lembi, yare toklo. Karigi aybo hanjin otlibano. Nang bukan ba haybase, Keimi aygi itaudangni. Mara laija draba, taway kaya amagi taway ga, usin chinaraga. Kari sulay drabi laija lembi aygi taway kan na bahot na badi, nangi kari wakal no hayo. Oh, aygi wakal onarure. Nang Keimi nate, loy khani hayba ay kaurure. Kari gumba, Keimi hinglamba thoklabadi. Ngasi ay kuya tariba awa ana singse, amata taramloy. Mani, ay loy khani, Keimi natte, Keimi gum, mapangan kanba, tauna lawsing layba, miyoy ado ay natte, matik chadraba, icam-camba kay khongnaw ay ngonda, puba thangba ngamlaroy daba, potlum kaya ama nakoy na, ay ngonda thangat piribani, natte, ay Keimi natte, ay loy khani, ay loy khani. Ibet, kutlay asi, Keimi dagi ay khoi na mullabasu, kanapam kangdraba, kanga thang haidu oire. Kutlay asi ay na pairaga, malem masi joy taurage kallubani, adubu pumnamak tayon na re. Ining tau, nanay na ngaglibadi, Ashok lumkraba kutlay asi, Keimi na mataw kamdaw na makut namna, iray lay na payda na chatliba na haybasini. Kutlay asi bu sizin na bagi, arwan balang lalangjin, layra bazadlaw. Kailakpa, Kaimu, nakoisi, onthok na supang kreda. Ay na kutlay asi, Keimi dagi mullo, aduga, kailakpa ning thaw,
ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ 이벤 ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ 이벤 하이브ꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯃꯤꯗꯒꯤ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯏꯕꯦꯟ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯎ꯫ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯃꯤꯅ ꯄꯥꯏꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠ ꯆꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯀꯩꯃꯤꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧ꯫ 이벤시 와클 럭싱디 얌나 레이버 잣니. 이ปู나슈나 쿠름자리. 나벤나 신키바 쿠실 타우랑싱 아시 ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯊꯨꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕꯕꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯀꯩꯅꯣ 시크러브 나사 누파기 마람다 토이나 칼로라노 hꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯁꯥꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯀꯥꯎꯗꯦ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯀꯉꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯥꯎꯐꯗꯦ꯫ 이마, 이쁜 개미도 마기 콜라이도 가야시다 비토커디 가야우다 이쁜 개미도 쏘아드나 토커니 이마, 이쁜 개미도 아무것도 깔러. ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ, ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯕꯤꯅꯃ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? Hey angang, sida kaidoba laibano? Yumda leriso satlune. 라미샤, 너희 매야나 이쁜 개미도 까미우야다. 이쁜 개미디 가정매야나 바람하니 어두워 너희나 시다 가슈 떠드는 레도 가이노. 누파 마차 까리 따오레 낭보 나마기 마낙다 레이루소 야드로. 안간다. 너희 아무튼 나를 나오게. 이쁜 개미나 너희 매야무 까미라가 너희나 이쁜 개미기 마텐주 암따 빠미데. 이쁜 개미도 가정매야나 쇼이드로 바람하니 아이나 너희도나 라미오라마디 마사나 사트나 이쁜 개미가 라니. ꯑꯉꯝꯕ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯩꯃꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯩꯃꯤꯅ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯥ, ꯏꯆꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤ ꯃꯂꯨꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ 이쁘가 이벤가 나슈나 쿠름자리. ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯩꯂꯥꯛꯄ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯕꯦꯟ ꯃꯣꯏꯇꯦꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅ ꯀꯩꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯅꯨ꯫
ꯀꯩꯃꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯨꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯩꯂꯥꯛꯄ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯉꯥꯔꯩꯃ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯂꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯕꯦꯟꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯉꯥꯔꯩꯃ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯁꯤꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯃꯤꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯃꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯣ 이벤 모이테 이벤기 복딱 봄바 나슈나 힉독샤로이 가이모 딱비우이닝타우 가이미부 로신크로 아두가 마기야 시바 학상 아두나 까나 강한다나 슈룽마룽다 라이론 산크로 바가니닝타우 ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯩꯃꯤꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯣ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯃꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦ ꯅꯔꯦꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯃꯤꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯈꯨꯠ ꯆꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯎꯠꯄ ꯄꯥꯡꯗꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯅꯤ ꯅꯔꯤꯜ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯃꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯧ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯎꯠꯄ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯀꯩꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯀꯩꯖꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯀꯩꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯁꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯖꯥꯝꯕ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ 이야ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯩꯖꯥꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ 이야 ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯅ ꯅꯃꯪ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯖꯥꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯇꯧꯔꯛꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯃꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯁꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯟꯁꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩꯁꯤꯡ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯛꯂꯕ ꯑꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ Keimi, nang matam manghalanu. Nanggi thawai hingnaba chenkro chalo. Chalo, chenkro chalo. Lai Jelembi, madu oithoktaba wani. Nangbu yeknabasingi makutta thadoklamlaga ai sungchat chatloi. Keimi, nang aina haribasi illo. Ima lerembigi khulai adu yaudana. Nangna kaizau singse mayokna boi thokloi. Chakro chalo. Keimi, nang aina haribasi illo. Nang su aisu punna kaizau sing asigi makutta thawai thakrabadi. Panthoiba amadi khonja sing adu kanana kanbigani. Aina mafam asida laihawa thoklabasu. Nangna kaizau sing asigi khuttagi nathokraba matungda. Ningthina sem saraga aibu kalu lao. Chalo, chatkro. Nang mafam ase thadoktuna chatkro Keimi. Chalo Keimi. Lai Jelembi. Chalo, Keimi. Chalo. Lai Jelembi, ai nangbu kanba soidana lakhini. Masi Keimi aigi wasakni. Keimi kadaida chatkre Lai Jelembi hayu Keimi kadaida chatkre Nakhut chanduna sarang manung asida phajinduna thamlibi aingonda Keimigi maramda hanglakanu. Iya Lai Jelembi nangna Keimi bu soidana thadokpo oiramgani Yot ki sarang manungda leiribi aina Keimi bu karamna thadokani. Kaizau nakhoi singse onthoknasu wakhal yaudeda. Itau Kaimu nga nupi asina hairise sumgani Keimi mahagna thadokpo oiramloi mathanta nanthokida soidana ining thawna Keimi kadaida chatkre hanglaklavani kari haina khumgani iya Keimi lakchaida Ima maibi, kaizau singi makuta, angamba to thawai thakre. Ha, Lanmisa,
ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯁ! ꯀꯩꯃꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯉꯝꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯎ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯥꯔ ꯃꯤꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ! ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯃꯨ, ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯩꯃꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯌꯥ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯏꯌꯥ, ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯊꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯈꯣꯡꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩꯃꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯃꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯩꯃꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯁ! ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯕꯀꯣ? ꯍꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ, ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯩꯃꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯣꯏꯗꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯣ! ꯇꯥꯅꯧ, ꯃꯁꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯅꯧ, ꯃꯁꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯊꯥꯒꯅꯨ꯫ ꯇꯥꯅꯧ! ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯥꯖꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯈꯥ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯔꯤꯜ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯃꯤ! ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ! ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ! ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯃꯤ! ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜꯃꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯌꯥ!
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯃꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯟꯕ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯦ ꯐꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯅꯐꯝꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯌꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯩꯃꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ Ima, nang tayo dugay no. Hoji, lai kurba mata nante. Lao, kayang may abla ni. Koy tham sa kurs lo ima. Hayangang, karina nang nangalibdo ha? Machong mapak ngay da basara dana. Ay na lai kurang bagi thorong mama silubase. Na koy may amukan na ba nine? Kayang may anak koy hat palaga. Lai kurang dara leno. Kani kana duino. Lao ima, koy ni sa kurs eh. Ibima, nasa nupa sinhay si Sumi. Hauzik laitin kurumduna madam manghanbagi mahutta aikhoi hena sapagadaba mafam amada lotpani hena phagani He, lamket lam haibi aina nakoi bu phana basili aduga nakoi na aina tawriba pumbase aremba da tahale nakoi aise usitabra karino ima maibi aduk ahal oiraga asuk yamna wakhal tadriba karigino agang asina haribasi sumdro hause khoi kunja sinbu ngakpi sinbina bakana lerige Angambasu, kayzaw singi makutta thawai thakre. Hausi kayzaw singa duna landaраklabadi, ima may bina koybu kan mangamgadro. Tin miriba mayam pumnamak, ekoy mafam masida matam manghanbagi muhuta. Thawai hingna machel hawbana pharani. Nakoy kanamata mafam masi thadawtuna sakhiba yaro. Iningthau laushing leiba kaimini mahag anak paswai sida lairamgani haiba thajadre
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯃꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯀꯩꯃꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯅꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯃꯤꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯃꯨ ꯀꯩꯃꯤꯒ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯩꯖꯦꯡ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯀꯩꯃꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯗꯤ ꯈꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯀꯩꯃꯤꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯥ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯂꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯁꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯗ ꯊꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯅꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ 이마, 호시로 호시로 이마. 이마기 반토이바 라오 예, 이마, 아시다라 이제 호다 자오니. 하 카리 하이바 nengi tajo ising sao bani haiba 마네 마, 두두 문네로. imagi ising sao ba ichala midana 따조, 따조. 야! imagi ising sao ba karino nangna thauri bo nanang no papa thoibada karigi aduk tamthina otpiri bano yengo ai nangi namane nang ai bu kaur baro ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ imagi ising sao ba 따조, 따조. 이빠기 그이쟁 락빠 아두니드나 నంగి నతౌషి ఊబదా ఇపాకేనే తారిబ్ర నుపి నథ్వాయదు హింనింగ్లబది మఫం మషి థాꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯨ
Keimi, nangna kayam kuina lotuna laygani, nangna phana lotnaba hotnarabasu, kailapaina nangbu pangnaba thigani, nangbu aigi makna maitheba hek pidriba phauba, ay tumin kham laikharoi. Itaw, ay nangbu ima laimarembigi manakta yaunaba puba ngamgani haiba thajadre. Nang mafam asida ngayhak lairamu, ay ima laimarembigi manakta chatlaga nangbu amuk hanna thawai hapinaba ay haijarurage. Ima laimarembina nacha Keimida sinarakhiba layoiraba khulayo Keimina nangbu kauriye. Keimina nangbu kauriye. Ima laimarembi nacha Keimi masa kaklaba uchek amaga pangkak oire. Nacha kari taugadabano khangdre ima. Pangdabagi mataugum ay mafam asida matam manghanba kanade. Ay ima laimarembigi manakta chatlage. Keimi, nang ay kaurabra, ay lining tawgi masanupa, tanglay ni. Tanglay ay nangbu kaude, ay gi itaw sagol mido, yek na ba kaijaw singi makutta, thawai thakre. Magi thawai happy na ba, ima laimarembigi manakta, ay chatpani. Keimi, nang na mafam asida loto na layringayda yek na ba kaijaw sing na nang nangakpisyen biramba tampak kikon na do may tadok to na tanggoy onkre. Ha, kari hai ba? Pantoy ba? Is, pantoy baga mama machagadi karam tauram gani. Is, tanglay, nang aigi mateng khara pangbiyo. Keimi, ay dilin gi mapok tapok lubana, nang gi mateng karisut taubang amdre. Ay nangambahay babo, nangonda ay gimit asina ubang ambasing ado, paudambani. Ay nang ginataw syagol mibo, nang nahalak tripaw ba, yengsin biramge. Tanglay, ima laimarembina aingonda sinarakpa khutlai aduso ay nakaubada lakhidre. Keimi, nang nakhutlai ado yek na basinggi maphamda kushin na krabanina nang nakaubada amok laklaroy. Pare itaw ay chatlukige nang aigi itaw sagol migi manakta ngayhak laybiramo. Ima, ako'y yung siya mainaloy sa akre. Ima, ako'y yung laitre. Hey, kay Jausa. Nakoy se onthok na su tam thi kreda.
Ima ichana saidang famlauduna leiriba yum kai pumnamak tangoi oina maina thadoklaga nakhoi peloko. Ima, hujikti akhoi yung laitrabani na kadada sakani. Khoi ta chawje yamna fatte. Kaigiro wada khoi yung loida bai thadoklishe. Pantoiba, nang kapatulosi. Ngasay laklambado, nang kita sa oiramlaroy. Maga masak manabu oiramlani. Nang kita sa nabu, nangon na dum na tawgadrane. Imagi pantoiba, nani na harise chumlabani. Nangi tachawna nangonda tathi tawoi na tawrakadrane. Kapatoklose. Hawjikti aikoi mafam asi thadoktuna chatlesi. Imalay Marembi. Imalay Marembi. Marup Keimi. Imalay Marembi mafam asi thadoktuna sakhiba kui. Konung asida ngak sinduna leiribase ai tumta ngaira. Ha, adudi hayu ising lanmi. Imalay Marembi na chatkridu kadai dano. Marup Keimi. Imalay Marembi na sakhibudo kadai dano habiti. Aingonda haibiramdri. Laije lembibu kajausingna hakiba numitudagi Imalay Marembidu kaptuna lelibu. Mabu ngak sinbiramba ipa sanglingbasu layam khundinaba yaukibana Imalay Marembigidamak kananasu mating pangamdri. Marup, ai Imalay Marembi bu amukta thiru kige. Imalay Marembi, nacha Keimi na imabu thijarakpani. Keimi, aigi chalai lembi di kadai. Hayo Keimi, aigi chalai lembi di kadai da lehore. Oh, aigi chana pibu. Kai jau singi makhuta langthoklam laga. Nang na mafam masida lagliba. Keimi, nang di onthokna sunari laikhreda ko. Hayo Keimi, aigi chana pi lai jalembibu. Yekna basingi makhuta langthoklam laga. Nang na mafam masida karigi lagli. Hayo. Imalay Marembi, nacha Keimi bu ngakpiyu. Lai jalembi di kaijau singi khutta laihore. Imalay Marembi, nacha bu ngakpigani. Aina mafam asida lakliba ase. Lai jalembi na yadabadagi lakhibani. Aigi ichaki magun mama aina munna khang nang na mabukan mangamlaray khang badagi nangi thawai kallage haiduna mahakna nangbu mafam adudagi chatkina ba hairakpan. Imalay Marembi, nacha Keimi bu ngakpiyu. Haujik nachagi pangal mayeng takre. Imana nachada sinabikiba kutlaya dusu aina kaubada lakhidre. Keimi, nang na kulay ado kay lakbada sinakrabanina. Haujikti kulay ado na kay lakbabu magi mabuhay na lawkrabani. Haujikti nang na kaubada kulay ado amuk hanalaglaray. Ima ibema nachagi mateng panglamba aigi marup sagol misu kaijau singi khulaina soktuna thawai yaudraba hakchangum taduna laikre. Imana mahakpu amukta thawai hapiyo.
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯤꯁꯨ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯀꯩꯃꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯆꯥ ꯀꯩꯃꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯃꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯪꯐꯥꯟꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯆꯥ ꯀꯩꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯀꯩꯃꯤꯒ ꯅꯪꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯎꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯅꯔꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯛ ꯎꯠꯆꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯀꯞꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤꯗꯣ ꯍꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯃꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯒꯣꯜꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯍꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯁꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯀꯩ ꯈꯣꯡꯅꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ